tu vas pouvoir nous parler un petit peu de toi, peut-être? Oh mon Dieu! Comme tu veux, alors, à toi la parole. On t'accueille chaleureusement. Moi, j'ai commencé à écrire, j'avais à peu près 17 ans. En premier, je l'ai fait pour voir ce que j'étais capable de faire. Puis après, je l'ai fait par envie, par plaisir. Puis maintenant, je le fais par besoin, parce que c'est comme une thérapie. Si je n'écris pas, je ne suis pas bien, je ne me sens pas bien. Puis j'écris tout, j'écris partout, c'est un bout de papier sur mes jeans, n'importe où, parce que la place. C'est normal. C'est normal. Je le suis aussi. Oh non, moi, pis que moi. Je suis pas tombée sans connaissance. Bon, meilleur. Je mettrai tout mon cœur à faire battre le tien, à mettre les heures juste pour tenir ta main. Apprendrai en silence les secrets de ton âme, sécherai de mes lèvres chacune de tes larmes. Je retiendrai le temps pour te regarder vivre. Signerai de mon sang chacun de tes soupirs. Graverai sur ma peau tes moindres émotions. Verserai sans un mot toutes tes rêves. Je fermerai les yeux pour pouvoir t'aimer. Composerai pour nous deux le besoin d'espérer. Déposerai mon souffle sur ta vie en pagaille. Vaincrai à ta place chacune de tes batailles. Je monterai plus haut pour éclairer ton ciel. Étirerai l'éphémère pour un peu d'éternel. J'aurai ma mémoire au fond de tes yeux. Écrirai l'histoire simplement pour nous. Je défierai mes ombres pour un autre demain, combattrai le diable dans la paume de ta main, renierai mon cœur pour te redonner espoir, parlerai sans un mot à travers ton brouillard. Je déploierai mes ailes pour veiller sur toi, reviendrai m'endormir au creux de tes bras, et si par malheur tu partais le premier, je te donnerai ma vie pour que tu puisses me rêver. Une chance que tu es là, quand je vois mes matins s'étirer sans fin, je t'avoue que je ne comprends rien. Je sais bien que tu ne peux rien y changer, mais tu m'as toujours accompagnée. Aussi loin que mes pas ont voulu me porter, je t'ai toujours sentie à mes côtés. Tu ne parles jamais très fort, mais avec toi, je comprends mes peurs. Et quand je joue avec la mort, en silence, tu me rends du bon voir. Je n'ai pas le pardon toujours facile, mais j'ai la rancune encore plus difficile. Et même si je suis parfois malhabile, ta présence reste indélébile. Je ne sais pas si tu seras là pour toujours. Peut-être qu'un jour, cela sera trop lourd. Et ce sera alors à mon tour de rouler sans un mot pour l'abandon. Je l'ai toujours gardé pour moi. Je ne te l'ai pas même dit une fois. J'avais trop peur de voir s'éloigner tes pas, mais une chance que tu es là.